Hello hawile vialte hna tutan cu hika hin Laikhal production he pehtlai in tlawmpal te update ka rak tuah lai cah ti cun hi kong he pehtlai in update ka tuah lo nak sau ngai cun theih le ngaih le zoh a duhmi zong hawile nan tampi lai ti ka zumh. Zeiruangah ti cun hi bantuk thil hi thil tampi a leng zong a um lomi thil thil sunglawi pakhat an si ve. Keimah pumpak ka cohlan ning zong ah cu ruangah cun hi kong he pehtlai in tlawmpal te zohnak kan vun nei hna lai i hihi seh hi catialnak seh a si i kan theih cang bantukin keimah nih ka sermi seh a si. Sehci bak nganmi si. Hihi US A4 standard A4 paper a si. Hihi nak a sau deuhmi legal paper tiang zong khi full in a ṭial khomi si. Zeiruang dah update tuah ṭhan ka duh ti cun hihi cawk awk ah ka halmi an um. Laimi hawidawt cheukhat nih an kan hal i a hlei in Malaysia lei nih an ka hal. Cu ruang cu tlawmpal te update tuah ka duhmi si. Hihi a ngan zong a ngan pinah keimah nih ka sermi lak i a ngan bakmi a si tikah hin zuar cu ka siang bak lo. Piahṭeih caah museum ca phun ah khin i chiah i hihi ka kutzung hi tang seh ti ka duh. I zapi caah cun mihi cu zeihmanh si lo fawi tein ti men lai natein a thiammi ca cun a fawi te nain hika US ram i US minung tampi zong nih an tuah khawh ve lomi thil pakhat a si. Cu ruangah cun hihi cu a sunglawi bak vemi a si i a cheu caah cun fawi te hmanh sehlaw zapi nih tuah khawh bak lomi thil pakhat a si ruangah khan Laimi nih hi bantuk te hna kan tuah khawh vemi hi kan i uar ding le kan i lawmhpi ve ding a si ko ti zong ka ruah pinah mah hihi cu zuar ding phun hrimhrim in ka rak sermi an si lo caah khan zuar ka tim lo. Cawk awk i a ka halmi hawi le thazaang a ka petu nan cungah kaa lawm. Cun Mirang pa zong nih a rak ka hal ve cang. Zuar cu ka zuar lai lo. Hihi te hi keimah nih ka chan chungah Laikhal kutzung tang seh ka timi si. Duhmi ca ṭha tein a ṭial khawh, zuk a suai khawh, Bawlphen zong muici a phunphun, khumnio, an nak a aihre timi kha hman khawh a si. Bawlphen zong lak i phawk a thlen khawh a si. A phunphun. Cun hihi thing ka pehmi si. A chaw, a tlornal ka tuah lo. A biapimi cu idea kha a nun le nun lo biatak tein rian ṭuan khawh le ṭuan khawh lo tu kha ka lakmi si. Hi mihi siseh a dang ka seh tete zong ka langhter lai. I zuar ding cu ka tim lo. Mi hi US i a ummi minung tampi zong nih an tuah khawh ve bak lomi si. Hi amah belte nangmah nih tuah ve na duh cu na tuah khawh fawn lai. Sihmanhsehlaw mi tampi nih tuah khawhmi a si bak lo atu tiang zong ah hin maw. Hi nangmah pumpak zong hi bantuk lei a huam bakmi na si cun na tuah khawh ṭhiamṭhiam. Na tuah khawh hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw zapi caah cun a fawi bak lo timi tu cu biatak te i kanmah bantuk lettuai tama ka ti ko lai cu maw mithmuh kuttong i a tuahmi nih khan kan kan hmuhtonmi a si ve caah khan hi hihi hihi lawng hin a dih lo i computer software he pen box software he hman chih a haumi si. Amah hi hnu le hmai lawng a kal hika hi kehlawng lawng a kal mah dih hnu ah ka hin bawlphen nih a cung in a tuk piak. Makha vialte a cawltertu kha software hau i a thilri taktak cu hite hi si ko. Hite nih hin a hei control dihmi khi si. Hihi Arduino Uno mi hi CNC sial a si i mah pawl idea na theih cun setci seh ngan pipi zong kha zeitindah rianṭuan ning si ti kha na tuah na theih lai na tuah khawh lai cun hika hin combar tete kha khumh an hau. Okay, mah vial cu siseh law.